Aha. Pass auf, ein Kistel. Mit einem Sniper, das ich nicht brauch. Do jemand unten, ha? Ah, do schau her, do hat der Zeppelin. Herr Zeppelin, ich komme. Komme getrampelt. Engaging hostile. Du nicht. Abflug. Maintain suppressing fire. Sauzeug is nur. Ja, da is er zusammengebrochen. In voller Freude. Was haben wir da? Gulasch. Ab damit. Wenn ich anklopf, wird erschossen. Könnt allerdings noch ein bissel Munition vertragen. Ich mein, 113 Schuss is nicht viel. Do erinnert. Ja, Flinten. Ja gut, scheiß drauf. Zum Zeppelin. Stop right. Ja, ja. Den hab ich beim Scheißen gestört, schon. Da noch drin. Da war noch drin, schön, wie's da dampft. Die Scheiße is am Dampfen. Aber da unten. Okay, we've traced the prison supply route. It passes right by the crash site. Search the area for train tracks. They should lead you right to the prison. Good luck. Wo sucht denn? Aha. Kenn mich aus, glaub ich. Ja, do is sie. Ja, das könnt der Maschinenraum gewesen sein. Da is zu. Soll ich dran? Nee, gut. Das Flugdeck. Da liegt einer. Ja, wo schiebert denn do? Ja, das is die Frage, wo möcht er denn hin? Damit behauptet er, dass er da um möcht, oder? Es könnte allerdings sein, gell? Mein Zielpunkt is nämlich da drüben. Scheiße. Ja gut, ich schalte mal die Mutter um. Das heißt, einmal speichern. Und dann muss ich wahrscheinlich. Soll ich da raufspringen auf den Propeller? Ja gut, war dumme Idee. Hate this place. Des war schun mal nix. Awwer so geht's. Ungefähr. Alter. Un des is glei beim ersten Versuch. Contact! Schnauze! Diese Pappenheimer. Do derfst gar net lang diskutieren, gell? Oh. Ich glaab, do kummt was uff mich zu. Hostile inbound. Ja. Hammer glei des Problem. Hört des? He's dead. Vorsicht, kumm ich glei. In de Zeitlupen. Wo is er? What is your status? Schnauze! Not moving. Wo dann? Where the hell is he? Fire team, get behind something! Put the gun down! Grenade! Drop your weapon! Ja, Leit, die beste Idee war's nix. Engaging hostile. Ich kennt eigentlich, wart emal, mit em Raketenwerfer draufhalten. Des haut schun eini. In cover. Wie schaut's aus? Mag noch ener? Was is jetzt? Un dann hammer grad noch zwo Gegner, oder? Oder drei. Oder mehrere. Oh. Die vermehren sich. So, mir glaubt des aa. Magst du awwer wissen. Team lost. Send help. Des Gute is, die Raketen gehn mer net aus. Drop it! Ja, war's des jetzt? Die Vorstellung. Ja gut, Muni voll. Abmarsch. Wie schaut's aus? Mag ich widder Zug fahren? Explosive materials detected in proximity. Warning. Evasive action required. Aha. Desmal bin ich abgesprungen, gell? Wo hockt er dann? Ach so, do einer. Gut. Abfahrt. I had SAM run the probability of an alternate stream colliding with ours. I reran this 100 different ways. Target facility detected. Ja, gute Frau, mach weiter davon. Nick. Gut, gehn mer zu Fuß. Oh. Do Granaten verschwendet. Ja, was hammer do? Ja, pass auf. Volle Kraft voraus. Ein unner den Haufen. Defensive position locked. Report! Combat! Blöd, oder was? Fall back! Exfil! Team member down! I got you! Ja, do is noch einiges woanders. Drop your weapon! Ja, das war's mit ihm. Fire at will. Oh, war der Hinterschädel. Identify yourself. Der Hinter- und der Vorderschädel. Wer mag nur do hinten? Ah, do vorn. Wart noch, komm schon. Pass auf, Munition schot nie, gell? Enemy spotted. Wo is er? Wo is er? What's your condition? So, das war's. Wer mag noch? Ein Freiwilliger? Ich mein, ich weiß auch. Ja, das is eben verabschiedet. Ja, und? Reißt das ab, oder wie? Bestimmt eine Schweinerei. Mal wetten. Who are you? Wo war das jetzt? Ja, bist du des Wahnsinns? Ja, Kumpel, eindeutig eine Bruchlandung. Pass auf, nochmal speichern und ab damit. Bestimmt passiert da was, oder? Mal wetten. Concealed threat detected. Hey, das hab ich dir gesagt. Eine Schweinerei jagt die nächste. Time slowing threat detected. Da is schon einer. Neue Gegner. Ja, ich seh schon, der Roadrunner. Okay. Jetzt hat der, was hat der für e Knarre? Das is e ganz andere. Ja, der Würfel halt. Ja, die is gut, gell? Scheiße. Raketenwerfer. Wirf den mal weg. Eine EMF-Cannon. Weil ich grad Muni dafür. Mei MG möcht ich net wegwerfen, gell? Net Allrounder. Detected in proximity. Dafür brauch ich eine Mine oder so. En Sprengsatz. Den find ich wahrscheinlich da drin. Nur für autorisiertes Personal bin ich. Bin doch überautorisiert. Ja, Full House. Ja, pass auf. Mine legen und Zeit anhalten. Timed threat detected. Sonst schaff ich's wieder net. Oh. Möcht ich das Ding da reinschieben? Nee, oder? Da oben. Minenschacht, da schau her. Lethal electrical source detected. Ja, Lady. Ja, kurz mal aushauen und aufladen. Dann geht's weiter. Durch die Suppe des Grauens.